Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Oktobor mac 2025, mongolbaror hóborot mazé onorá beggúnore estekbal gorá za. Aiyó añára sai Global Rohingya from USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA r midiyar cenel ókkole noya elzam ARSA ye am pablik ókkol Mondu cóorot mazé marer buli hoiyóre. Rohingya ar Bormis somajis organaizecon ókkol zedún asé, éni beggúne miliyóre ICC re arost Bormar janta militerir sorkaror Jeneral Min Aung Hlaing ore héndilla ar ítar lanta zimmadar ókkol zetará asé ítarare erest goríyore zaibollá beca beci deri óigiyoi buli hoiyóre. Terrorist Mog bagi AA r bolazuri hamot gola Rohingyar maiyafuain ókkolore Mondu ar Buzidong cóorot RRC r Mizanur Rahmanor elan, Rohingyar mamala zennán asé ennán etún foijjonto ni hól óiyore noaibó, zetún foijjonto ni Rohingya ókkol nizor otónot mazé zai faribár cúzuk goríyore node. Hóboror kulasa. Terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde kessú midiyar cenel ókkol oddoni héndilla sosiyal midiyat mazé aiyóre lekáleki goréde terrorist Mog bagi AA r ei midiyar cenel ókkol enine Rohingyar hátiyar doijjé de parti Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA ye terrorist Mog bagi AA r kemp diyanot mazé beca beci doromoro goríyore hámela goríyore kobza goijjé buli hoiyóre ARSA r torfóttun elan gorónor fúañti fúañti ei terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde midiyar cenel ókkol enin óilde Narindara Development Media, The Arakan News, héndilla aró beca beci terrorist Mog bagi AA r e midiyar cenel ókkol einot mazé e ARSA ye Mondur uttore terrorist Mog bagi AA r second zediyan niki kobza goijjé buli hoiyóre aiccé. E kobza goijjé de e cómot ennanot mazé ARSA ye am pablik 10 zonore dóriyore entún só zon foijjonto ni mari félaiye buli hoiyóre ei terrorist Mog bagi AA r midiyar cenel eninot mazé noya propaganda ókkol lekíyore oddoni ar hóbor ókkol hoiyóre aiyér. Héndilla ARSA r torfóttun 4000or uore faitar ókkol e Bangladecor bordarot mazé goliyore héndilla am pablik ókkolore beca beci zulum ottisar gorér buli hoiyóre héndilla noya propaganda ókkolo lattat mazé soraiyore aiyér. Rohingyar somaji organaizecon ókkol 30war uore foijjonto ni ar Bormis somaji organaizecon 50war uore beggúne miliyore International Criminal Court, ICC, só Arjentinar court zennanottú niki hás goríyore Bormar janta militerir sorkaror Jeneral Min Aung Hlaing só ar ítar lanta zimmadar ókkol zetará niki Rohingyare zulum ottisar goríyore zaibollá sáñt diyore gil, ei ítarare erest goríyore zaibollá erest warin nelaiyé de, e ennan Bormar janta militerir ei jenosaidar ókkol eninore erest goríyore zaibollá beca beci deri óigiyoi buli hoiyóre e sivil organaizecon ókkole miliyore ICC oddoni ar Arjentinar courtore abar aros goríyore giyé. Fúañti fúañti United Nation Human Rights só United Nation High Commissioner for Human Rights, OHCHR, e jenosaidar ókkolore erest goríyore zaiyore ar cásti diyore zaibollá abar aros goríyore giyé. Héndilla UN or Human Rights or Chief Volker Turk yó UN Security Council ot mazé hás goríyore e Bormar janta sorkarore pressure diyore zaibollá ar Rohingyar hók zennán haríyore lefélaiye ennanore wafes diyore zaibolla oddúni Rohingya ókkol cántir sáñte nizor otónot mazé wafes zaigói faribálla pressure diyore zaibolla yó hoiyóre giyé. Oktoboror 6 tarikká Mondu ar Busidong cóorot mazé Terrorist Mog bagi er orotakar zimmadar ókkol aiyóre 21 tarikot máde Rohingyar somajot asé de manúic ókkol loiyóre miting goríyóre héndila terrorist Mog bagi er torfóttun ei miting íbat máde hoiyóre giyé de óilde Monduttun 50 zon foijjonto ni Rohingya maiyafuain ókkol ar Busidongottúno 50 zon Rohingya maiyafuain ókkol ei terrorist Mog bagi er éçe goliyóre héndila terrorist Mog bagi er fúañti ham goríyóre zaibollá ei terrorist Mog bagi e miting íbat máde hoiyóre giyé. Héndila Mondu ar Busidong cóorot Rohingya ókkol zetará asé, ítara terrorist Mog bagi er andarot asé de ennanor zoriya terrorist Mog bagi e zendila hoór endila goríyóre maniyóre za forer buli hoiyóre Rohingya activist ekzone hoiyóre aiccé. Aró terrorist Mog bagi e Bormar janta militarir sorkare Rohingya ókkolore zulum ottisar goríyóre zaite ze torikare estemal goríyóre zulum ottisar goríyóre giyé, e torika íbare estemal goríyóre Rohingya ókkolor uore héndila zulum ottisar aij foijjonto ni lattát zari goríyóre gorát asé buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Hás goríyóre terrorist Mog bagi e ze Rohingyar maiyafuain ókkolore hamot golibálla bola zuri gorér, ennin óilde maiyafuaindor hók mari oddoni ar fura duniyar somazottún ei terrorist Mog bagi ere ei iyananot máde pressure diyóre zon saá buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Refugee Relief and Repatriation Commissioner or Additional Secretary Mizanur Rahman ze kuaniki Action Aid or torfóttun Rohingya refugee camp ot máde ham goríyóre zadde goto 8 bosór foijjonto ni ógiyoi de ennanollá hás goríyóre Rohingyallá lamba cómollá buliyóre sustainable ekkán solution ei meeting íbattún bair goríyóre zaibollá ze kuaniki meeting goríyóre giyé, e meeting íbat máde RRC Additional Secretary Mizanur Rahmanor torfóttun clear goríyóre hoiyóre giyé de óilde Rohingyar mamala zennán asé ennán etukkún fán foijjonto ni hól óiyore no zaibó, zetukkún fán foijjonto ni niki Rohingya ókkolor zekkán niki hókore hariyóre lefélaiyé ar nizor ottónottún bola zuri ar zulum ottisar goríyóre nelai diyé, ei Rohingya ókkol ei ítarar nizor ottónot máde furafuri hók loiyóre zetukkún fán foijjonto ni zaigói no fare, etukkún fán foijjonto ni ei Rohingya ókkolor mamala ennán hól óiyore no zaibó buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyóre giyé. Héndila ei meeting íbat máde United Nation or torfóttun representative ókkol, international agency r torfóttun manúic ókkol, researcher ókkol, human right activist ókkol ei meeting íbat máde zaga bozagattún ar Rohingya refugee camp ot máde ham goríyóre zadde NGO ókkol, orotakar zimmadar ókkol ei meeting íbat máde cámil accíl buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé. Global Rohingya from USA hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.